takiego rodzaju wiary. So the seventh year he plants. A więc zasiał siódmego roku. But he begins to recognize that worms begin to eat his garden. Ale nagle patrzy, że robaki zjadają wszystko w jego ogrodzie. All of his vineyards are full of foxes. Jego winnica jest pełna lisów. They're eating his vines. Podgryzają jego latorośle. His harvest is totally wasted. Jego żniwo jest zupełnie zaprzepaszczone. But those who have faith in God's word. Ale ci, którzy mają wiarę w Boże and słowo. And believe what he said. I wierzą w to, co powiedział. All they had was a promise. Oni mieli tylko obietnicę. You do what I say. Zróbcie to, co wam mówię. You believe my word. Słuchajcie mojego słowa. And I will provide for you. A ja zaopatrzę was. And everything that I said to you, I will do. I will accomplish. I wszystko to, co wam powiedziałem, ja wykonam to. I have seen that ever since I started in this ministry. Ja widziałem, że to działa, odkąd rozpocząłem moją służbę. Let me give you an example, please. Dam wam przykład. We took into our center in New York City. Przyjęliśmy do naszego centrum w Nowym Jorku. A drug couple. Małżeństwo narkomanów. The wife was an alcoholic. Żona była alkoholiczką. And the man was completely we have a term in the United States, he fried and ruined his mind. A mąż zupełnie zniszczył swój umysł. He could hardly speak. On z trudnością mówił. He didn't know his name. Nie wiedział, jak się nazywa. He didn't know where he was. Nie wiedział, gdzie się znajduje. His mind was completely destroyed. Jego umysł był zupełnie zniszczony. We took them into our center. Wzięliśmy go do swojego środka. And I am telling you, God kept his word. I mówię wam, że Bóg dotrzymał swojej obietnicy. What the prophet Joel said came to pass before our very eyes. To, co prorok Joel powiedział, stało się, sprawdziło się na naszych oczach. God said everything the worms have consumed. Biblia mówi, że wszystko to, co zjadły robaki, I will restore. Ja dam wam z powrotem. We saw restoration coming to that family. I zauważyliśmy, jak odnowienie wchodzi do tej rodziny. To both husband and wife. Zarówno do żony, jak i do męża. The greatest miracle I've seen. Największy cud, jaki widziałem. They gained weight. Oni przybrali na wadze. But most of all, God began to restore this husband's mind. Ale przede wszystkim Bóg zaczął odnawiać umysł tego męża. He had to learn the alphabet all over again. On musiał na nowo nauczyć się alfabetu. He had to speak words and then learn to put sentences together. On musiał nauczyć się słów i układać je w zdania. And this mind that had been destroyed. I ten umysł, który był zniszczony. Within a year. W ciągu roku. God restored everything he had lost. Bóg odnowił mu wszystko to, co on utracił. Because he had been a brilliant student. Bo on był kiedyś błyskotliwym studentem. He had always wanted to learn Hebrew and Greek. Zawsze chciał się nauczyć hebrajskiego, greckiego. He had always wanted to help people. Zawsze chciał pomagać ludziom. So I didn't know it. Ja nie wiedziałem o tym. But every week. Ale co tydzień. He would take a day. On jeden dzień poświęcał. On his day off. Wolny dzień, jaki with miał. With a staff member. Poświęcał go na przebywanie z kimś z pracowników. I spotykał pewnego Żyda. I mówił do niego, ucz mnie hebrajskiego. I w ciągu roku czytał Biblię hebrajską. Ja nie potrafię tego zrobić. Bóg również odnowił jego żonę. Posłałem ich do szkoły. He graduated with a degree. Ukończyli tą szkołę z tytułem naukowym. He had always wanted to help people. Zawsze chcieli pomagać ludziom. He went to California. Pojechał do Kalifornii. Opened up a prison ministry. Założył służbę więzienną. Started a drug program. Rozpoczął program dla narkomanów. Everything he'd ever wanted in his life. Wszystko to, o czym marzył kiedyś w swoim życiu. God restored to him. Bóg dał mu z powrotem. He didn't restore anything to God. God restored it to him. On nic nie musiał dawać Bogu. Bóg dał jemu. But there was a tragedy happened in his life. Ale wydarzyła się tragedia w jego życiu. Po 10 latach służby jego żona powróciła do alkoholu i zniszczyła swoje życie. On miłował ją bardzo. Ona była bardzo miłą osobą. On chodził do szkoły w piątki, w soboty. Saturday, she would go out. A w sobotę ona wychodziła. She would go to the bars and get drunk. Szła do barów i się upijała. In the middle of the night, he'd have to
get in a car, go all over the town looking for her. I on w środku nocy musiał wsiąść w samochód i szukać jej po całym mieście. He would find her in a bar. Znajdował ją w jakimś lokalu. Surrounded by other men. Otoczona była innymi mężczyznami. He knew she was prostituting. On zdawał sobie sprawę, że ona uprawia prostytucję. But he wouldn't let go of her. Ale nie pozwolił jej odejść. He said, I love the woman. Powiedział, ja kocham tą kobietę. He fasted and prayed for her. Pościł i modlił się o nią. He called me one night. Zadzwonił do mnie pewnej nocy. I was his pastor. Ja byłem jego pastorem. I had ministered to him all these years. Ja przez tyle lat usługiwałem mu. He said, Brother Dave, I can't find my wife. She's been gone a whole week. Mówi, bracie Dawidzie, nie mogę znaleźć swojej żony. Już od tygodnia jej nie ma w domu. He said, I'm about to lose my mind. Mówi, ja już prawie odchodzę od zmysłów. And I was thinking to myself. Ja pomyślałem sobie. Why don't you give up on her? Dlaczego nie zrezygnujesz z niej? And I knew in my heart I would have given up. Ja w swoim sercu wiedziałem, ja już bym dawno dał sobie spokój. I wouldn't want a wife who had been raped and abused and drunkard and wasted. Ja nie chciałbym mieć żony, która była zgwałcona i molestowana i pod wpływem narkotyków. I sent him a ticket and asked him to come to visit me for a week so that I could minister to him. Ja wysłałem mu bilet, powiedziałem, żeby na tydzień przyjechał do nas, abyśmy mogli usługiwać. He wept and cried. On płakał i płakał. He said, I have to find her. Mówi, ja muszę ją odnaleźć. And I turned to my wife while he was there. Ja zwróciłem się do mojej żony, kiedy on był. I said, if you ever did that to me, mówi, jeżeli ty byś kiedyś takie coś mi zrobiła, within one hour you'd be out of my life. To w ciągu godziny bym cię z mojego życia wyrzucił. I don't have that kind of love that this man has. Ja nie mam takiego rodzaju miłości, jaką ten człowiek ma. I was almost ready to tell him to forget her. Ja już prawie byłem gotowy powiedzieć mu, zapomnij o niej. But he had left his telephone number where he was at with his associate. Ale on zostawił mi swój numer telefonu, pod którym można go było zastać. And 5 days after he was at my house, i 5 dni potem, jak wyjechał z mojego domu, he got a telephone call. On otrzymał telefon. It was from his wife. Dzwoniła jego żona. She said, James, you have to come and get me. I've been in the hospital. Mówi, James, przyjedź po mnie, bo ja byłam w szpitalu. Please come and get me. Proszę, przyjedź, weź mnie. He was so happy to hear from her. On był tak szczęśliwy, że ona się odezwała. He said, no wonder I couldn't find her. Mówi, nic dziwnego, że nie mogłem jej znaleźć. I didn't think of looking in the hospital. Ja nie brałem pod uwagę szpitali. I gave him money to, I gave him ticket to go to California and 2 tickets for them to come back. Ja dałem mu bilet, aby pojechał do Kalifornii i bilety, żeby wrócili do mnie razem. Hoping to restore her. Mając nadzieję, aby w niej nastąpiło odnowienie. He had to carry her off the airplane. On musiał ją nieść z samolotu. And when he brought her our place, i kiedy on ją przyniósł do nas, we could hardly look at her. Myśmy z trudnością mogli na nią patrzeć. She was covered with welts and black and blue marks all over her body. Ona była cała w siniakach, cała pobita. She had been raped by a gang of men. Ona została zgwałcona przez gang mężczyzn and left in a gutter, drunk. I zostawiona, pijana, porzucona gdzieś. Someone found her and took her to the hospital. Ktoś znalazł ją i zabrał ją do szpitala. Her hair was still messed up. Jej włosy były ciągle rozwichrzone. Her eyes were swollen shut. Jej oczy były zapuchnięte. We had a little apartment for guests. Mamy taki mały apartament dla gości. And we took her into the apartment. I myśmy tam umieścili ją. And I watched James. Ja obserwowałem Jamesa. He got hot towels. On wziął gorące ręczniki. He started to just wipe the bruises. I on zaczął te sińce okładać. With tears rolling down his cheek. I płakał. He said, I've missed you. I mówi, tęskniłem za tobą. And I've been praying for you. I modliłem się o ciebie. And I love you. I kocham cię. She said, how could you love me? I ona mówi, jak ty możesz mnie kochać? He said, I don't know, but I need you. Mówi, nie wiem, ale ja cię potrzebuję. He would brush the hair back from her eyes. I on zaczął